Hmo no kuv qha peb cov uas viv thais mej mus saib cov thwm uas koom ti pub nkwm tuaj rau mej na, ces mej mus saib lub chiv thawj yog mej nas ntawm no, nas qhov no tawm lub Gmail ces nas tawm lub Gmail li no na. Mej nrhav li no ib yam zaj no yog koom ti viv thais qhov xa tuaj na, ces mej yog maiv teev ces mej paub nyeem ces mej paub txhais ces mej nas li no ces mej nas tas Dịch tiếng Việt no na, ces nws tsis txhais lawm. Ho yog kws tsis paub txhais no ces li no ces mej yog maiv di động ces mej muab copy cov no ne ho, copy cov ntawm no na. Copy cov ntawm no ces mej coj mus dịch. Coj mus txhais, coj mus txhais na, coj mus txhais ntawv cov tswb ntawm no na. No ces yog mej txawm nyeem, cov kws paub ntawv ces mej paub nyeem no ces mej nyeem na. Mej nyeem tag nrho li no na, ho yog mej tsis paub nyeem no ces mej cab mus nram qab ntawm no, laj laj nyeem no ces mej nas lub lua ntawm no ne. Sab tom no tias ai mej xav nas ces mej noog, mej tso li no ces nws hais lawm os. Nkaus pab nyeem rau mej noog na. Well, we feel humbled and delighted by your massive response. The number of submissions and response rate. Li no, es yog mej tsis paub tias ai hab no ces mej noog cov tswb has na, ces mej nas sab tom no nkaus nkaus, txawm li nkaus nkaus puab pab nyeem rau yus na, es yus tsis laj nyeem ces puab pab nyeem tag nrho rau yus. Hai tuần trước, chúng tôi đã mời bạn tham gia một cuộc khảo sát về các tính năng mới tiềm năng cho nền tảng này. Chà, chúng tôi cảm thấy khiêm tốn và vui mừng trước phản hồi lớn của bạn. Số lượng bài gửi và tỷ lệ phản hồi thực sự cao ngất ngưởng. Chúng tôi chỉ có thể nói một điều, cảm ơn các bạn đã tiếp tục ủng hộ và đặt niềm tin vào Vitae. Những hiểu biết thú vị hãy yên tâm, chúng tôi sẽ không chôn bạn bằng con số và tỷ lệ phần trăm trong thư này, nhưng đây là một số thông tin chi tiết thú vị. Một, nếu tỷ lệ phản hồi khảo sát làm rõ một điều, thì đó là mức độ tham gia của cộng đồng đặc biệt cao. Hai, một điều khác mà chúng tôi nhận thấy, bạn tin rằng tất cả các tính năng đều quan trọng hoặc rất quan trọng, cộng 90% cho điểm tất cả các tính năng từ quan trọng đến rất quan trọng. Như một bản bổ sung, đó là kiểm soát yêu cầu kết bạn, dịch tự động, trò chuyện nhóm, cuộc gọi điện video, tài khoản công ty và trung tâm liên lạc. Ba, ngoài ra, dường như có một chút ưu tiên cho các tính năng giao tiếp dịch tự động, cuộc gọi video và trò chuyện nhóm. Tương tác cộng đồng là những gì chúng tôi và nhóm phát triển Vitae muốn thấy, vì vậy không có bất ngờ thực sự nào ở đó. Bốn, cuối cùng, ưu tiên khởi chạy. Một lần nữa, nó hoàn toàn hợp lý khi các tính năng phổ biến nhất xuất hiện ở vị trí cao trong danh sách ưu tiên. Thực tế là dịch tự động, cuộc gọi điện video và trò chuyện nhóm là những thứ mà các thành viên muốn xem đầu tiên, vượt xa những người còn lại, trung bình là 92% so với 14,1%. Điều duy nhất còn lại cần làm đối với chúng tôi bây giờ là lập một lịch trình phát triển và bắt đầu làm việc, được truyền cảm hứng từ những yêu cầu và nhận xét của bạn. Chúng tôi hứa sẽ tiếp tục cố gắng hết sức để phát triển và quảng bá nền tảng, cải thiện chức năng của nó và kích thích sự tương tác giữa các thành viên. Vitae tính năng khảo sát chat_blanco_550pxcopy.jpg. Hãy theo dõi hộp thư của bạn hoặc phần tin tức của trang web để sớm biết thêm thông tin. Và mong rằng chúng tôi cũng sẽ tiếp tục thăm dò tâm trí của bạn để tìm ra những ý tưởng tuyệt vời trong tương lai. Trân trọng, VITAEAG. Đấy, li no ces puab pab yus nyeem tag nrho ces yus tsis los nyeem na. Ho yog mej cov paub nyeem ces mej mus nyeem. Ho yog tsis paub nyeem no ces mej paub noog ces mej noog xwb. Tso txuas ntxiv ntawm no yog ib yam kws puab tso ib txha tuaj hauv nhóm na. Ib txha yog công ty gửi mas tuaj trực tiếp tom mej lub email, ho yog hauv nhóm puab ban điều hành los yog yus ib co tso qha ib co xwb no ces nyiag tawm li no. Nyiag tawm li no na. Hu lub nyob na ib yam cô Phương Hà Nội ne, nws twb tso ib ua tuaj qha txog mej cov nhóm no na, ces mej twb pum li no na. Hab cov no yog ib yam kuv tso rau hauv nhóm na. Thứ hai hàng tuần, Tony đại diện cho Việt Nam làm việc với Mandy, chủ sở hữu của VTIG, báo cáo tình hình hoạt động và nắm thông tin từ công ty. Xin thông báo. Một, VTIG chuẩn bị có thêm CEO mới, giám đốc ngân hàng rất nổi tiếng của Thụy Sĩ. Ông này sẽ đưa VTIG đến các quốc gia trên thế giới. Hai là tất cả nội dung khảo sát thăm dò ý kiến đang được test kỹ lưỡng trước khi đưa vào cho thành viên sử dụng sẽ sớm được ra mắt. Ekip sẽ là đại diện truyền thông phát triển VTIG toàn cầu. Ông đang thu xếp công việc để hợp tác. Tài khoản đỏ không quan trọng, ai cũng được nhận tiền từ VTIG hết vì cơ chế được thiết lập sẵn. Thời gian này nên đi tìm những thành viên mới và hướng dẫn họ tham gia vì tầm nhìn VTIG là cơ hội tỷ đô la nên chúng ta là thành viên của dự án tỷ đô la. Giá VTIG thể hiện giá trị thật khi chính thức thì không tưởng tượng nổi. Hãy bám sát. Slin nói về tầm nhìn và sự khác biệt về VTIG. Bám tầm nhìn. Hãy tin VTIG và tương lai của bạn. No ces kuv twb muab txhais ib uas ntawv Hmoob rau ntawm no sub. Qhov ntawm no yog kuv tsis txhais. Tam sim no ces mej li coj mus txhais ntawv Hmoob los yeej tau na, kuv qha mej coj mus txhais na yom. Peb Hmoob muaj ntawv lawm nyob, twb muaj ntawv nyob hauv nkaus nkaus lawm na. Tab mas peb Hmoob no ces nkaus nkaus tsis paub nyeem os. Nkaus nkaus tsis paub nyeem ces peb yuav tsum nyeem xwb na. Phaj tab kuv twb nyeem tab tso li no mej nyeem. Thông báo làm việc Mandy thứ hai hàng tuần, Tony đại diện cho Việt Nam làm việc với Mandy chủ sở hữu của VTIG báo cáo tình hình hoạt động và nắm thông tin từ công ty. Xin thông báo, một, VTIG chuẩn bị có thêm CEO mới, giám đốc ngân hàng rất nổi tiếng của Thụy Sĩ, ông này sẽ đưa VTIG đến các quốc gia trên thế giới. Hai, tất cả nội dung khảo sát thăm dò ý kiến đang được test kỹ lưỡng trước khi đưa vào cho thành viên sử dụng. Sẽ sớm được ra mắt. Ba, Eric sẽ là đại diện truyền thông phát triển VTIG toàn cầu. Ông đang thu xếp công việc để hợp tác. Bốn, tài khoản đỏ không quan trọng. Ai cũng được nhận tiền từ VTIG hết vì cơ chế được thiết lập sẵn. Thời gian này nên đi tìm những thành viên mới và hướng dẫn họ tham gia vì tầm nhìn. Năm, VTIG là cơ hội tỷ đô la nên chúng ta là thành viên của dự án tỷ đô la. Giá VTIG thể hiện giá trị thật, khi chính thức thì không tưởng tượng nổi. Sáu, hãy bám sát slide, nói về tầm nhìn và sự khác biệt về VTIG. Bám tầm nhìn, hãy tin VTIG và tương lai của bạn. Ntawm no ces txhais ntawv Hmoob li no na. Meej li tshaj tawm ua hauj lwm txhua hnub, Monday, tus neeg sawv cev rau Nyab Laj ua hauj lwm nrog Meej li, tus tswv ntawm Viettel AZ, kom qhia txog cov hauj lwm thiab tau txais cov ntaub ntawv los ntawm lub tuam txhab thov ceeb toom. Ib, Viettel AZ tab tom ua tus thawj tshiab, tus thawj tswj hwm ntawm tuam txhab lag luam hauv teb chaws Thụy Sĩ na. Qhov no ces hais tias teeb Hmoob peb Vietnam ces hais Thụy Sĩ na, uas yuav coj Viettel mus rau cov teb chaws thoob ntiaj teb. Txhua cov ntsiab lus ntawm kev soj ntsuam rau sim tag nrho ua ntej muab rau cov tswv cuab siv tab tom yuav tuaj. Eric yuav yog tus sawv cev thoob ntiaj teb Viettel Media. Nws tab tom npaj hauj lwm los koom tes ua hauj lwm. Liab nyiaj txiag tsis muaj teeb meem. Txhua tus neeg tau txais nyiaj los ntawm Viettel vim tias cov, qhov no yog hais lus Amelikas na, kuv tsis paub nyeem them kuv lam nyeem na. Cov mechanic tau teeb tsa. Lub sij hawm no nws raug nqua hu kom nrhiav cov tswv cuab tshiab thiab coj lawv mus koom vim yog lub zeem muag. Viettel yog peev tsheej ntau lab dhau las yog li peb yog tus tswv cuab ntawm billion dollar txoj hauj lwm. Tus nqi Viettel sawv cev rau tus nqi tiag tiag thaum twg raug cai xav tsis txog. Rau ua raws xaub tham txog lub zeem muag thiab qhov sib txawv ntawm Viettel Clinton Services. Ntseeg koj lub Viettel thiab koj lub neej yav tom ntej. Muab txhais ntawm Google no ces ntawv Hmoob na, tab koj nyeem li no ces tsis to taub them ib yam kuv peb nyeem cov ntawv kuab ngwj ne hom, cov ntawv phau thoom, cov ntawv tsis kuab ngwj no ces peb nyeem ces peb to taub me ntsis, ho yus yog Hmoob tab mas yus tsis paub txhua lus Hmoob no ces puab txhais yog lub ntsab no ces koj nyeem ces koj tsis to taub tej qho na. Kuv qhav mej lug saib cov uas Viettel tso tuaj na hom. Mej cov Hmoob mej tsis txhob txhawj, hab yog leej twg tsis muaj phooj ywg, tsis muaj thành viên los mej ua txuas yeej tau na, ho yog puab tsis kam ua los tub tsis quab yuam leej twg. Xyem no mej cov tsawm lab los tsis txhob txhawj hab, lwm hnub yuav tsum lo na. Hab mej ib txha nug kuv tas thaum twg công ty li chính thức, li trại chính thức, thaum twg li pob lib hab nws li công bố chính thức no ces qhov no yog peb nyob tos rua lub công ty saib thaum twg puab ua li cas ces puab yeej sau ntawv tuaj qha peb na. Mej cov tso sab hab, yog qhov tseem ceeb ces qhov ib no ces mej muaj qhua na yom, mej nrhav lo cov app ko cov thành viên ib yam huv nkuj nkuj txhais cov ntawv Hmoob has tas mej nrhav lo cov tswv cuab siv lub Viettel no. No ces mej yeej nrhav tau ces mej tsis muaj nyiaj rau hauv mej cov tín dụng, ho yog mej tsis muaj no ces tus nqi xyem no qis qis li na, qis qis li ces mej nqeg peev ua luaj na, yog mej moog yuav cov viv thaiv ko coj lug khaws cia na. Kuv tso tso saib. Ib yam lub no na ces nqe viv thaiv no qis qis, sim no nqe viv thaiv yeej qis qis li no na. Giá viv thaiv hiện tại sim no 1,83 xwb, 1,83 ces mej rhu nyiaj mus yuav cov viv thaiv ko ntawm no coj lug khaws cia na. Lwm hnub tus nqe tom no sab sab na, ces mej muag mej yeej tau nyiaj. Qhov ib yog mej muaj app, mej muaj thành viên no ces mej yog zoo dua, tab yog tsis muaj thành viên ces qhov ob yog mej nqeg peev ua luaj. Ho qhov peb no ces mej sab ntev tog thaum twg saib lub koom ti puab ua hauj lwm li cas. Peb Việt Nam saib ib yam kws tus thawj coj na, thuyền trưởng Tony hab ib yam kws puab cov ban điều hành nyob huv viv thaiv Việt Nam puab ua hauj lwm li cas ces peb tog hab peb paaj meej rua kuas puab ua los na, es peb tog ntsoov peb lub no hab. Ib yam viv thaiv ces muaj peb txuj kev rau peb xaiv na, es leej twg xaav xaiv qhov twg los yeej tau yog mej to taub txug viv thaiv na. Peb txuas ntxiv no ces kuv qha tseem ceeb ib qho, ib yam qhov kws mej, cov kws mej tej tug tub paub tso video tab, ua ntej kuv tub tso ib zaaj qha mej ua video na tab mej kuv qha, kuv lub kws nub hoo aum no ces koj qha no ces yug taw li no tab sis mas thaum quay màn hình, quay video màn hình no ces yug tsis pum li no lawm. Ces sim no kuv qha hauv máy tính quay li no ces mej li pum. Ces mus li no no ces mej mus nrhav tom huv, ib yam cov no yog cov yug tso na. Ces mej mus nrhav tom huv lub YouTube na. Yog mej muaj YouTube no ces mej tso mej cov mej lub YouTube nkaus. Ho yog mej tsis muaj YouTube no ces mej tso puab li xwb kuj tau na. Mej tso li no ces mej nyiam leej twg zaaj ces mej tso huv xwb. Mej tso ib yam has tas Lauj Thoj no na. Ces yug pum tag nrho, puab cov no puab tso li cas koj yeej pum os, ces koj nyiam zaaj twg xwb no ces koj tso mus xwb. Nyiam tej zaaj no ces yug nas li no. No tab ib has txug tso ib yam kws puab cov YouTube no yog es puab tub sab ntev, peb muab puab cov no copy coj mus tso tom peb lub viv thaiv tab mas tsis yog nyiag puab zaaj no coj mus ua laag luam na. Es peb qev puab cov no ib yam kws peb muab coj mus tso tom huv peb lub viv thaiv peb saib ces puab cov lượt xem no na, puab cov lượt xem ntawm no yeej tsaav na, yeej tsaav tuaj ces ib yam kws peb saib huv YouTube hab xwb, puab cov lượt xem no yeej tsaav tuaj, puab cov kws saib no na, cov sij hawm saib no yeej tsaav tuaj ces puab yeej los nyiaj hab ib yam kws peb saib li no, ib yam kws peb saib puab zaaj no, peb saib li no, peb txawm saib li no los puab yeej los nyiaj hos ib yam kws peb muab copy li no na. Peb muab coj mus tso tso rau huv no los, peb muab tso li no los peb saib ces puab yeej los nyiaj hab xwb. Puab yeej los nyiaj hab xwb os, tsis yog tas peb muab nyiag li no coj lug ua peb ntiag tug na. Qha tseeb li no. Ces peb saib ntau li no ces puab cov lượt xem ntawm YouTube no ces yeej ntse hab. Tab sis peb coj lug tso hauv no ces nwg tsis quảng cáo, tsis cawm tshuam rau peb qhov saib xwb. Vim cov nyiaj nyob hauv viv thaiv no, cov nyiaj nyob viv thaiv no hab cov nyiaj hauv YouTube no ces nwg huv no yog viv thaiv ko, ces nwg tsis yog ib yam tom YouTube, tom YouTube mas yog dollar xwb na. Hauv no ces viv thaiv ko, ces peb los cov nyiaj viv thaiv ko mas peb mam li coj mus pauv los nyiaj peb yoom ho yog dollar tod ces puab ua hauv YouTube ces puab yeej los yog ib yam kws puab ua muaj cov tài khoản kws nhận tiền no ces YouTube yeej xa nyiaj tuaj rau puab lub tài khoản nhận tiền ko na. lub tais khuam nkawd txais nyiaj ko lawm. Peb yog Viettel no ces nws muaj ib lub tais khuam nyob ua ke hauv lub Viettel, nws yeej txais nyiaj ntawm no ces peb yeej mam li xaa coj mus pauv saum xaa kuab teb na ho, pauv saum lub xaa Stack. Ua li na. Ces tso li no ces mej nco ntsoov yam kws mej mus copy tom hauv ces mej nas qhov no ces tawm ces mej li tso saum no na. Kuv rov qaab tso ib zaug pum tseeb tseeb rau mej pum tseeb na yom. Los tej zaum no lawm ces mej rov qaab nrhav tej zaaj lam tso tej zaaj li no twb tau. Tso zaaj no saib yom. Zaaj no puas tab tso lawm sub. Tso tej zaaj no twb tau. Hauv no ces muaj quảng cáo li no. Li no ces mej nco ntsoov nas qhov chia sẻ no ne, tus xub neej ntawm no. Twb nas li no ces nws tawm ib zaaj đường link no ces mej nas qhov sao chép, qhov copy, ces mej li mus tom mej lub Viettel ntawm no. Mej li rov qaab nas saum toj no ces nas li no ces mej nas peb, nas dán na. Ces nws tawm li no ces mej txeev li no xwb nws tsis tau los. Mej nas qhov pob no na. Nas qhov pob no ces nws li los, nws li los no ces mej yeej tso qhov no yog yuav tso hab, tom no puab tso hab. Cov no puab tso sab tom no yog sab kws puab tso trang mạng xã hội, yog yus tso ces puab pum hab, puab tso yus pum lub sij no. Ho cov no ces cov kws yus tso xwb na. Huv điện thoại di động los yeej ua twb yam hab xwb. Mej mus copy tom hauv lub YouTube, ces mej li nas mus qhov share no ces yog qhov no, my share no ces mej li nas mus qhov no ces tawm qhov no ces mej li huv YouTube ces huv máy di động no ces sab no yog sab my, sab no yog yus lub hồ sơ yog puab sau tas my no xwb. Ho qhov no ces tas my share no, qhov tom no tas my world no. Ces huv máy tính ces nws pum tag li no na. Mej tso li no ces nws tawm li no lawm. Tso no los twb los mej tso lub tom no has los sab tom no yeej has tau ib yam hab. Mej nas qhov no ces qhov tau tuag lawm. Nas qhov tom no ces qhov tau tuag lawm na. Lub giao diện tshaj no yeej zoo kov tshaj plaws lawm. Nws mượt mượt li lawm, ib yam puab has nws nplaug nplaug li lawm. Koj kov li cas los yeej tau tag nrho li na. Zoo kov li, zoo zoo yoom li na. Mej tso sab yog txhob tes txhawj hab, mej txhob xav tas ub peb ua es poob nyiaj ib yam no, mej tseem poob muab rau caw coj los ua es poob lawm tsis los nyiaj ib yam piv txwv kuv has. Tab sis mas peb twb muab rau caw ces peb twb ua tav no peb twb tej tus twb rhu los nyiaj, tej tus tsis tau muaj qhua ces tsis rhu los nyiaj, tab peb twb muaj vij chiv ntau ntau nyob huv lawm. Hab peb xav tas rau caw peb tseem poob los ib yam kws peb muab ua lag luam peb poob peev xwb. Tab sis mas peb twb los ib lub tài khoản li no coj lus yoom twb zoo zoo kov li no, peb twb pum, puab twb pum peb hab es ib yam kws muaj phooj ywg li no ces mej twb nrhav tau li no na, ces twb sau muaj qhov chaw sau ntawv lawm no. Ces ib yam kws koj nrhav los koj cov phooj ywg ces koj yeej sau ntawv ua li lawm hab ces ib qhov no yog qhov tseem ceeb hab yus twb tso los TV tej no tej no, Ces puab yeej yuav mam mam xwm tsaa lub no kuas khu los zoo tuaj. Tam sim no ces lub Viettel nws tsis tau công bố chính thức na, ib yam mej cov Hmoob xub has na, nws tsis tau paub lib ces nws ib yam lub tsev uas nws tab tom xây dựng xwb. Trong giai đoạn beta ces ib yam puab tab tom xây dựng, puab tab tom xwm tsaa, tab tom khu na hos. Ho thaum twg paub lib ces ib yam lub tsev tav lawm no ces puab li muaj, puab ua tau tav ces sawv daws li los mus nyob huv, li mus ua lag ua luam rau huv. Ho tam sim no ces puab tsis tau ua tav na, puab tseem rau sab, công ty tseem tab tom rau sab ua tsuas kuas tav xwb. No ces peb mam mam sab ntev tos na. Yog leej twg xaav ua los peb tub ib yam qhib qhov rooj rau sawv daws ua, leej twg tsis xaav ua los twb tsis quab tsis yuam na. Has rau cov phooj ywg sawv daws paub li, nej txhob txhawj na. Lub no ces puab ib txhais yog puab tsis tau to taub txug lub Viettel na, puab tsis hiểu txug lub Viettel ces puab tas ib yam tes hàng đa cấp no ces nws tsis paub txug đa cấp yog dab tsi ces ub đa cấp mas yog qhov phem xwb. Yog puab cov twv tsis raws, twv tsis los ces puab has li tab mas nws tsis yog na. Lub no ces tsis yog đa cấp na. Yog ib yam đa cấp ces peb ib tug ntxhua los no ces puab ntxhua taag mus li lawm, puab tsis muab nyiaj rau mej lawm. Mej tsuas los tuab zag nyiaj kuas mej nrhav loj tus qhua xwb. Tab mas lub Viettel no nws tsis li, mej has los puab tuaj ua ces nws yeej muaj cov cơ chế trả thưởng rau mej hab. Mej tub muaj cov vị trí ces lwm hnub công bố chính thức ces muaj tseeb yam puab has ces cov ko lug ces mej li los nyiaj thaum ko. Tam sim no ces ib yam yus qhov nws pib ua ces tseem yog los cov tsawg xwb. Ne kuv tawm suab nrug sawv daws tham li no. Tej tug tsis tau paub los ho coj mus xaav coj mus twv, tej tug tub paub lawm es puab paub paub Viettel yam puab tub paub tsheej ib yam peb cov kws qhov ua los puab tsuas tuaj tawm tuaj qha na. Hab mej cov kws mej tsis paub ntawv Hmoob ces mej noog peb, tsis paub ntawv Suav ne ho mej tsis paub lug tias ces peb has li no mej noog. Ho cov kws ib yam paub paub ntawv lawm no ces mej noog huv kws Viettel Việt Nam, huv kws tus tij laug anh Dương Mạnh Hùng nws lub YouTube ne, ces nws tub qha tag nrho huv hab puab cov ban điều hành puab yeej qha tag nrho nws tso huv no. Hab ib tug huv cov ban điều hành puab tej cov puab tub tso ua ib lub YouTube hab puab tub tso has ntau ntau Viettel qha huv ces mej cov tej tug tsis to taub los mej tsuas mus saib rau puab cov kws puab qha, puab paub paub công nghệ na puab qha ntau rau huv na. Kuv ces kuv qhov neeg xyaum ua xwb, tsis tau paub them hab no ces kuv qha mej li no na. Qhov twg mej tsis paub ces peb cov Hmoob ces peb sim ib yam sib paab qha sib paab ua na. Kuv vaam hab cia sab tas mej yuav to taub hab tso sab rau mej lub Viettel hab mej yuav tsum quav ntsej txug mej lub Viettel, yom ceev txug lub Viettel hab mej pum kuv zaj video tag mej yuav zoo sab tuaj hab. Mej txhob tes muab cov email na, tej yam twg tej txhob muab pov tseg na. Tej sim đăng ký quan trọng yog lub email na, ua Viettel mas quan trọng yog lub email. Hab mej tus số điện thoại uas mej daim sim uas số điện thoại khôi phục lub email no hab na. Kuv qha mej li no.